Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík januwari 2022. Añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Egost hoite hoite ikká giyói dibo mamela, ítalla ekkána goríyore muckil ó bac hoite. Bosór furantir mazé 4-5 din fán, 6-7 din, 8 din fán de asé keñlot mazé. Kini goríyore dóra, keñlot dóra hoó deri Rohingyaye. Keñlot mazé de asé bic uçí ham gorí no fari. Hotá yó hoi no, neçi táa foré. Bel, keñlor mazé zobordost bel diyan bañdí, hénor mazé ham no, incáallah continue asé. Zetokkón foijjonto jan asé, etokkón foijjonto ham asé. Ducmon te táibo, ducmon te táibo, hoto dóilla gorí ducmoni goríbo, hono biccác nái. Mogor ducmon híbaré yó Allaye basai raikké dé. Allaye sailé híyan óusi fela. Sirif óusi felai fare, sirif duar zorurot dé. Duar zoriya kismot hoó dé cis híyan ziyán asé, híyan Allaye bodoli di fare. Híyan dua Allaye goró, añí onoralla goríyum. Aró zedún báiyain ókkol asé, decólla zará ham goré, bekkúnolla. Uggúa kebiya saraye hoódde, gairot bon uba, boit foróde ítarare hoódde gairot bon uba, zibáye nizor maincóre mozbut goré. Gairot bon uba, zibáye nizor maincóre mozbut goré. Begairot uba, zibáye nizor maincóre nuksan goré. Tóile yíanor tofsir kiccú. Gairot bon uba motolob óilde, zaráttu dec asé, hítarattú egana gucíre de asé thani tulíle híyan, egana gucíre de asé thani tulón, hamot dóradon, lainot dóradon, yían óilde gairot bon. Taráttu dec asé de étalla hétto dhoóñr gorí sóoc gorá no forer. Añáráttu étto dec nái, añáráttu sóoc goré, gairot hoçé raká foredde, guñça decótte thiyare milaiyóre gairotot gola foredde. Bekkín ek hándan. Hoçé bekkín ek hándanor bútore de, endilla ói giyé goi dibo. Sóoc uggúa, demak ekkán, ek hándan. Tóile añára zodi gairot goríyore zodi nizor gínore barai no fari de óile, nizor gínore kamiyabot foóñsai no fari de óile, tóile gairot bon boni no fari. Gairot bon uiba zibáye nizore kamiyab goré. Mani nizor, añáráttu yó to dec lager, nizor koumore de ami kamiyab goré. Uba bicí begairot zibáye niki nizor koumore nuksan goré. Ya nuksan goríbolla buliyóre óusi dóre. Só aziyar halotor uore añára ekmot, dec loiyum de, ze hono halotor uore decót za foredde, decór mazé beggúnottú gola foredde, decólla ham gora foredde, beggúnottú ekmot. Lekin kiyó zubane direct, ar kiyó zubane action, reaction tuaiyóre, kiyé beha gorí, kiyé uzu gorí, kiyé ebbere ulda gorí. Keéngorí? Kiyé beha gorí, ar kiyé buzu gorí, kiyé beha gorí, ar kiyé ebbere ulda gorí. Tóile só, hoto rikar manúic asé añárar bútore. Gairot bon. Kiyé beha gorí en hoódde, yíanor mazé, ebbe uzu gorí en hoódde hodún añára uzu darik, añára dec loiyum boi, añára decólla foran di felaiyum, decólla kucíc goríyum en hoó. Ar hodúne ki hoódde, zará niki ar uggúa maincór hañsé bec asé, gulamir iya, gulam. Híin óilde girós ókkol, añára uzu darik decót, decólla ham goríyum, dec loiyum, añára ekkán dec ola boniyum. Híin óilde girós ókkol. Girós mani nizor morzir malik. Añí honikiyóre muzur no, gulam no. Nizor morzir malik. Nizor malik. Ar hodún manúic asé, nizor morziré ar zonor hañsé besi félaiye, gulam. Gulam motolob duniyair mazé hodún girós asé, ailla haça de. Ar hodún girós asé, tabbe haça de. Tabbe haçe de no, haça de. Toi héndilla héndilla tokka tokka, ezzonor fiçottú ezzon ezzon raikké de héndilla asé. Itare diyóre uitare luter, itare diyóre uitare dórer, itare diyóre uitare dórer. Duniyait endilla hodún komiti asé, ze komiti híine dec ókkolore lute de, guñça guñça decore. Guñça guñça decore lute de. Mani dec ókkolore dhahaiti gore de. Ítarattú hodún foicá asé, foicá híin estemal goríyore, yar baade dhabol, tripol hamai félaibo, kengori, yían goríyore. Ziba dec ókkolore dhahaiti gore hoódde sobse bora dhahait uiththé de bóli 45 right hoódde iba. Duniyait zane, iba óilde boro dhahait. Kengori? Híbaye saibó. Hon zagat mazé manúic kinilé híbaye foicá hamai faribó diya. Toi híbaye saiyóre zaga yíanottú manúic ókkol kine. Fokke bifokke koume hare saport gorer saiyóre hítarare kinibó. Kini hítarar ata koumore atot luwa faibó, hotá ókkol hoó faibó. Baade okultí zaiyóre sorkaror loiyóre ki goríbo? Saiya, manúic ibá añár manúic. Ibáre mace 5000 dholar beton diddiya, deikkón né? Aññí zeén hoói eén hoibó de ibáye hotá. Lekin tottí manúic laanné, Ruáinggare banaibálla bóliyore manúic laanné, thiañ hodún dibi. Ibá óilde 45 right ola. So, 45 right or mazé beci manúic ham gore. Ham ki gore de, ítarar bajet kore fa ham goríballa, ítara babor goitte ane né. Uggúa maincóre 5000, 10,000 dholar beton de. Hodún de? 5000 dholar, 10,000 dholar beton de. 5000 óite 10,000 foijjonto, bolke yáttu 20,000 uddá asé de óibo. Tóile beton de de, beton ibá ítarattú aiyé hontí? Beton ibá óto añára Bormar bifokké. Tóile añára hodún maincóre sóijja gorí de asé, sóijja gorí mane añára hodún maincóre Bormar bifokké óile añárare Bormaye no gosér, 45 right e añárare gosáibo, añáralla hotábattára hoibó. Tóile añárar bútottí sar kainna, mar kainna mikká, mor kainna mikká hozzon manúic de asé, ítara betondari loi félaiyé. Ki gorér? Beton bútore gola félaiyé. Kissú decót asé de híntiyó loiyé, kissú kemot asé de híntiyó loiyé, milaiyóre loiyé dua, ar kissú duniyar o kune e kune ham gorédde hítarar bútottíyo kissú manúic loiyé. Zeçé niki zar abas beci sole, zar abas maincé beci fúner, ítara loi félaiyé. Tóile ar kissú ítara háiddo bagaira ókkol der, thaime thaime dekór, 45 right olai. Toi hítara ín far hoçé? Háñt decór, maincé hoódde háñt decór, háñt zora kutu diyare zora hoódde. Ítara ín thiañ hoçé far, edún edún dholar beton dedde. Tóile manúic ín ítara dóri félaiyé foila. Dóri tor beton 4000 ham gorgói, tor beton 2000 ham gorgói, tor beton dholar uwa, tor beton 5000 dholar ham gorgói. Koumolla ham gorgói. Habos goijjé, muzur tháikke duwa. Hodún maincé dhairek ham goré hoidde hítara uzur dhairek decót zaito saáddiya. Añárar nizor kún diyóre dail. Ar hodún maincé ó giróse zeén hoór, eilla hoó en hoidde, héndilla hodún besakin óiye de manúic asé. Héndilla hodún besakin óiye de manúic asé, beci issá netar bútore óde manúic ín. Tóile manúic híine híntu thiañ lor zettót, thiañye zendilla matabar, héndilla gora foredde. Toi manúic híine, híinor giróse ziba táke, 45 right or de asé, nize baze tara Bormar loiyóre sóda goré. Hodún thiañ dile, añára híntu manúic fargai diyum kiyá, manúic banaibálla egulti neta ókkol ziíne, ziín añárar eçé muzur táikke. Ziín héçe mozut táikke de manúic nái, 45 raitor mazé mozut táikke de gour goródde hodún manúic nái, yá Rohingyar netar bútore. Tóile hítara koumor fisé lagi táikke, lagi táikke de issue yían, ham ki gorédde no gorédde yían, ó Min Aung Hlaing ore diya goi fore. Zaiyóre degói. De hoódde ki, añí dehón niya, hozone ham goré saiya, kemor mazé asé, 20-30 zon maincóre añáttu beton diya fore, 50 zon maincóre. Duniyar baáre, Europe, America, Australia, wagaira wagaira, illa eri Europe muluk ziín asé iín eriya. Híkka ham goríbolla, híkka saiya. Listor mazé asé, ítare goto macót 10,000 tiya óite 30,000 tiya foijjonto, 2,000 óite 30,000 foijjonto beton diya fore dholar. Ken? Kemor mazé edún manúic, 50 zon manúic, ikká 180 zon manúic, bekkúne miliyóre tor ham yían goríbolla 100-or uore manúic laiggé. Tóile hítarar beton fottí mace 1 miliyon tiya dholar. Bormai dibo. Ene to añár laf fán ki? 45 rait ola laf fán ki, ar ítarare hána diya forer maze maze gom kuwalaibálla buliyóre. En hoilé mace mace zodi 5 lak dholar zodi zadde óile beton diyar maze. Ene lesi inde oça asé, hone ham gorér no gorér, ite uitare diye, híinor beton baade uitaró lafó diya fore. Ar 5 lak dholar laf diya foribo. Ke maincór beton gile goi ite faibo ki? Ar 5 lak dholar beton. 5 lak laf. Fottí mace híin lor honti Bormattí. Kiya Bormalla ham goré, Bormattí lowa no foribo né? Ze decólla ham gorér, héndilla hítarattú fottí decólla buli óre ham goróinna ókkol, hon decór mazé kerfet óiye, hon decót refuji óiye, manúic ókkol híin asé. Dóijja asé. Tóile héndilla uggúa no, HD hoódde híbayó, hítaraiyó, híin goré dé. Ziba añárar de asé, Mobula sáb tará, aró kemor mazé bout bái en cai en, ítarar foti ham goijjé, ítara koumoré kissú Ingilic tingilic ó cíkail. Bout zeddúr goijjé eriya zaá goijjé, bout hotábattára tarár zoriya bout óiye. Mogor tará bálai goríyoré yíanottú burai hásel goré duwa. Baki raha hoitó saidde ki hodúne dairek goré, ar hodúne gulami mazé góli, héndilla Israilor mazé uggúa fon asé. Guñça duniyaire hítara kine de musolmanor, musolman dec ókkolor mazé honókkan héndilla sodor bodor óile héçe hotá hargán fúne saiyóre hítare dibo de 10,000, tor beton 10,000 dholar, ham gorgói cúndor gorí. Tottú honómikká fektori zaiyóre ham gorá no foribo. Háwa dibi, hotábattára dibi, ar de asé tui ki goríbi? Statement dibi, organize bañdíyore, toi añára hoiyúm de héndilla héndilla dibi di. Lekin añára yó bedhónga ki hoiyúm né tore? Milai, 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 thaime, thaime, tor koume tore biccác ó goré fán, de asé Bormaiye yó biccác goré fán, Bormattú yó thiañ loi fare fán, tor koume yó biccác goré fán, tui yó añárattú thiañ fos fán, héndilla hotá yó hé lebelor híkka zaibi diri. Dairek nái, tottú honó ki no baze, tui to uggúa gulam. Tui uggúa muzur táikkodde manúic. Gulami zindigi, de asé tui gulam zettót boni giyós goi. Tui añárar eçe ham gorór, tui azadir kúab no dekís. Ziyán óibo yían koum thíyalla óibo, assá assá ói zaibou. Ziyán óibo yían. Lekin añára hoóidde, añára eçe muzur táikkodde hétolla, añára ziyán tase hotá hoibólla toré hoóir, tui híin hoógoi. Yían hobi de tui. Tui yían hobi de, eddur hobi de, híin eddur goribi de. Ar héçe zodi hossá lager, tor betonor baár kule ham goríbolla hossá lager, thiañ lager, dholar lager, riyal lager, felana lager, dasana lager, iín añára de asé bon, boi zaiyum. Kiyá? Híin hossár bútore uçí zaibo goi ba. Hossár leisor mazé. Híin uçé di feçaile, hítara híin baade yó laf di feça foribó de. E macor mazé 6 lak dholar hossá óiye, tóile uitalla di feça foribó 4 lak, 1 miliyon di feçaibo. Bormaye dibe. Ósedde dhábba, koumoré manadde, Moge di feçaibo. Te hétolla hoóide kiyé de asé dairek zaito sa, añára rotor ham anile, añára dec tuaiyum boi en hoi, añára gulami zindigi no gorim, ar hodúne gulami gorí zaito sa. Mane, uitarare muzur táikke, hé antase gorí ore hotá hoói ore zaito sa. Ar hodún ebbe zaito nosá, zaito nosá de manúic ín honnín. Zaito nosá de manúic hodún nái, ín honnín. Mani zeéne éne decót za nofoillé óiye, ibá óilde pordecót, zin bidecót mazé manúic hodún settle ói giyói de asé. Beci duk cúk foonor fore híte ekkán zukuri baindé, ek tala, dui tala, dui tala, zeilla bañdí faijjé eriya, yían ítalla ki behétor point. Toi Urdu hotát mazé óile híyan ítallai dase sát daittar gór eriya. Targán talla. Sát daittar zonnot. Éilla hoilé buzá za. Toi hotá de ehón hoói no faribá. Tui eénka hoiyós, toré hoóñriyum. Tui eénka hoiyós, tui eénka hoiyós, ehón bicí kofiyot hotár uore. Toi kiyólla fise lorai loon nofor, fise kiyá dhuñr. Tor duniyai fori táikke eçe zaiyóre gúr goicce na. Mor fise gúriyóre tottú honó faida óibo né? Faida ódde óite gile gor. Ar honó faida no ódde óile no gor. Kiyá? Mui yó tor bútoror manúic, tor apna ódde. Tui kucíc gor. Apna ókkolor ziín asé, apno ko kamiyab korna ye gairot bon hai. Begairot wo hai jo apno ko ghasit ke gadar mein phekna, wo begairot hai. Te étalla hoitó saidde ki, hodún manúic ín thúthule zaito no saibó. Ítara de asé ze honó bekuwacot, kuwacot mazé tará ósira aibó de. Ítara uitattú baré bicí hóraf, hontattú baré 45 raitor mazé uggúa zibá ehón gulami gorér, éilla de asé, hí gúrai, hotáre gúraiyóre, Bormáttu thiañ loi, iyóre de asé 45 rait ítararé beton der, hítara hé antase hotá hoór, ar hodún de asé Israilottí fon tuwai feçai, ze tuwai zeddúr fare eddúr ítara yá uggúa lor, ar hodún oinno oinno bout kafer mollobottú lodde ín eriya. Ítarattú baré sobse uitará aró begairot bonde buzá za, zará fondicon decottú alga gorí félaiye, bidecot gorí félaiye. Ítarattú thúle zaito no saibó. Zaibo, zaito saádde hítarar uddá ósibo, mana goríbo, nuksan goríbolla kucíc goríbo, mogor Allaye zaré rahámot goré, sirif kini gorí ki Allah ebade. Munajator mazé zodi tura goríyore formaicé zara asé, dóro na, tuáñre huni giyé dua goitté hoi, añár lakká dua goijjó. Íte nuwas no foille tuñí dua goríyore ki goríba? Tattú yó nuwas fora foribó, Allattú maga foribó. Dusára deki dua goitté hoóde cis híyanore, te forok hoódde no forok, tuñí hoibá deki zai niyot fura, ó Allah, ze niyote hoiyé yían fura gorí dis. Tuáñttú dua goráiye foribó ítalla. Kiyá tuñí, íte tuáñre ekkán tolob goijjé, yad goijjé. Héndilla. Baki raha, bekkúnore Allar mazé apna ziín asé, nizor koumor bútore bekkúne apna Rohingya koum híinore baraibálla buli óre kucíc goró. Decór uzu mu do, koumor uzu mu dile, nizor jisimor uzu zodi mu do dóile, tóile jisim hán hán hána ói zabe, fána ói zabe. Lekin mu yían zodi decór uzu diyo dóile, yar bout age kessú ói zaitogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.